ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaser te seryetay wita alawas anapauluan, krimen. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan ko na ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti ko na ti daduma ngam amok, nanang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y api musay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Hawam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga nusaan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko ah. Makita ah, naamu na mo't lang ter aramiden na. Imbag ta nakaumay ka iti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayon, sir? Damagam no danapateg nga ibagat. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Ha? Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rodan ni madam, sir? Anya? Saan ka ni arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipagna, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan ka iti bingay mo no ipagnam ti papeles. Kakanayin ko kat nga rod iti opisina yo. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam nagiti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisina. Sika ti mangipagnay ti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ka ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. One, sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige, sir. Taidamag ko dagiti kasapulan, tapno daras ti panakaipag na ti amin. Agunay ka nga roden. Awan pa'y mo ti aramida mita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance di opisina na. Matungpal, sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol at ang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na, sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangitrabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kaya't na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Pestek iti rupat kwarta. Napanam ka di. Ada imbaga ni Sira papanantang awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni Sir di opisina. Mapan kong tusukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mga intulod mo akat saan ta apimana o ta kunana mapantay din ang ibawnan na kanyak. Sikamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Diyay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mat imbaga ni bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak no da ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot data. Tasikakat nga rod ti imbaon na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo ti life insurance? When, boss,
Masapol nga pakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga Ruden no nalpasami na napapeles na. Day tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan no ma-insure ti tao, tapno adanam naman, no daytoy ket pumusay. Pagsayatan ti beneficiary, sir. Ada nga min maala no kasjay. Huwag nagpaiso. Ita, adda maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? Iti insurance company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawak. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno adda maalak no daytoy ket pumusay. Boss, muda kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo. Di mo man damagan day ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagig, taamok asaan ko amaala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak day ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Ang pa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa day ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Ang mabayag pa ikada kayo, sir? Basta day ta ti mariknak. Mabayag pa Nasalsalon atak pa ingamnuang. Ibalakad ko nga agaplay kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan ko matla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, adda ka din nakaskas dawi ti dayta? Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga gyan ijay. Asino kumatikadwak ijay ngay, sir? Adan to kadwa mi jay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa yung amuno ka kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siya? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po ngay kanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan dayta. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno nga ta da ito eh. Imposible ka di pa'y kat makit-kita ti dua matam. Isu asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat dinak pa'y matinaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pa'y? Baknang ko naman. Lusong batan na. Ikasar ka ko si Tiami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinan anay agundaway kung agpanunot, boss. Lusong batan na. Di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patket nga imnas wenno sanyata.
Nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanya, boss. Adi penak ti pusom. Amin to akidawam kanyak. Itad ko. Kas itinako nakon, boss. Ikanak pa itinan anay agundaway ngagpanunot. Di mo ko maunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga lo'y patay ko lo din aksumpatan at akos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan na. Ipasigurado, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masungbatan na. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan niyo a reyna. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbalin na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Ha? Ni, anya nga iti aramidan na ijay, boss. Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm, Apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. no, kaya't mo tagpresenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss, No, lakit na matulungan na kat mapasungbat ko. Adaytid ko akong gunam. gungguna. Nangag mo timbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minen. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel ken napintas a balay. Sika kano ti agbalin a reyna iti dayjay a pagtangan. Agpaiso ka diti magbagham? Agpaiso ko naktumat. Promise, takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko, ana? Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kunana ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali a lalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ron ti pagragsakam. Kaya't naasawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasatak no kasta. Song batak man langan. Tapno dinan ibawing iti sabali. Kat ang mga numaawan anak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak. Sa anak ang makapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ka ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masungbatan na. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Dayta ti imbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isang agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapul nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapul nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalak ti gungguna, nga ingkarim kanya.
Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na patay pagsaritaan ta, Jerry. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg a restaurant. No saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idipimusay ti asawa ni Salvador. Binilin na ti trabahador na nga ipagnada ti papeles. Tapno maklaim na adagos ti life insurance plan, tinagawan nga asawa na. Gapo tadakkel tinaala na, adda simken iti panunot na. Mga asawa, kat ialaan namanen iti life insurance plan, tapno adda manen maala na a binipisyo. Kayat nangarod apasungbatan ti sekretaryana, tapno agbalin nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ka di mabalin adito yung nga ibagano anya dayta, sir? May mayat no sana ditoy. Intay ti asideg a restaurant. Ano saan? Agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos, agpalig agsamay. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket day talaunay ti tartarig agkaya. Naibaga kanyak ni Boss, ngagsagana akano, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan? Day tamot ti kuna ni Boss. Ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din ta si katinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jak pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni Dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni Sir. Nasa ukadiken kaday di madam ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Ngam, saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas kano adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasano ngay nga agpaisaw? Dagiti magatang iti tiyendaan ken aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorboat amapan ijay, nang.
Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan mat nga rod tao ijay. Kasano nga rod ang makapandasar kan Madam Ijay? Nilaeng dadaw ti amok anak kapan ijay. Ta isaw ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano ang nakapanda Ijay? Idi nabiit pa'y anag sakit ni Madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, Nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano ang nakapanda Madam Ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni Madam idi tiyempo ti gubat. Kastamot ti istoryada. So ka di apimanaw daw matlaang Ijay? Tawan matatao Ijay, Nana? Kastamo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga ta Ijay? Jakam mo, kasta kanumo. Nagyan ijay ni Madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kunkwana. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Oray kasano ti kinabaknang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, Nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da iti nang asikasaw, naisapsapa ti ipupusay na. Itatanang pastan anangan. Sumbatang matan, ti idardarirag ko ka. Pudno ka ni matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanyak. Numakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Numakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken numakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin, di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam, ang mabagtitak no dinakpalasumbatan, Jerry. Alaman laang yan. Sungbatan kan. Agpreso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi itimbagak asumbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kani. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano? No, da kayo ti umuna, boss. Ay. Yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kayat mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak kan ni Madam Cherry. Nagkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta ti kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Talaga kasta ti kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana? Kastama timbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di Madam. Addan kaayan-ayat na. Iso nga ron. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae.
Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Si kamat gayam day tamasabat ko, Sally. Nujak ag kambalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente? Tamapan ko guyuguyan. Duag kalay sa dabos, kanti sekretaryana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirag. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mat ani Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to, nubumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka, no makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaisaw. Ngam nasakit mo tirik na, tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam, takas iti kunakong. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklaan. Awan nga agpaiso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss, no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbiag ijay ngay. Saan nga imposible itibak na ang anak? Adadakkel a motorbot ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak kan ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagang pailaan ng jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tirik na. Anya? Agkalaysatan, tapnusikan tiyagbalin na boss ti pusok, Cherry. Di nakadimat lang pagsangitan into nagasawat ha? Awan to tagtentid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige, umanugot ak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang, pay saganak amin na iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaan nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay saak ton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinandaryo ti kwartayo, isa nabiit. Sa may sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabitan agundaway. Na kayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko.
Agasawa kami ni Cherry. Iti mabit. Kablawan kayo, boss. Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka niya gapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakat nga rod nanang. Ape akas la maladingitan kayo aya. Ay, nagsayaat ka na tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat ti riknak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No day tati kayat na. Anya nga rod ngay. At dakarbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak, para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahen, teka ka di, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, kwa? Nadamag ko lang ang sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa nga ron, tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, daytay, kwa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti kwarta ken koneksyon ni Salvador. Napartak ti panakaiproseso ti kalaysada ken ni Cherry. Apaman ang nagkalaysada, inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agawa ang nga ron, tanda pa'y importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa, daytay, kwa, dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din. Tagdamat kastak. Agbati ka pa eh. Siyak lang ti mapan iji opisina. Total, nalpas kon ana fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutan niyaw, Ma'am Cherry. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, Bam. Kasta nga rod manang. Ninamnamak at honeymoon mi ti unaan na.
Saan mata life insurance ko? Ha? Nabibiit kayo pailaan. Ada burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday tati panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Ay, jak amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito ipay parking lot ipagsaritaan tayo, boss. Masapol adwa talang ang makaammo iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata amapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay. Ngam si kalang ti makaammo iti daytoy. Apay ka di amasapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti adwa sa ludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulong kay ti amin nga bagak. Tapalak na itarupam iti kwarta. Agtungtong palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangibagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin ngay bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay jay, aginggat kay kayat mo. Si kangarot ti agbali na caretaker jay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas toyo iti mabayag. Umay na kayo matlaang pasyaran ni jay. Ay na, makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masigurado akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibok hang itirit na nagiti napipintas sa tumatayab ijay. Duwata ka nilang amapan iti bagbagam a Harden Eden? At nakadwata, timang iturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganin ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Harden Eden. Pero iti nagano grocery items nga alaan ta diti grocery. Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. So dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa eh. Kadwa na kagadi amapan? Alangan mo't asikat ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay, nga agbakasyon kapay iti probinsyayo.
Ha? Pagbakasyonan na kade, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurt ka, di pagpasyaran me. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kade ti ipapantayaw? Madamdamamat lai. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya ti linaon day ta maleta yo, nana? Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak na mapanak iti probinsya, may. Kaya't yung asawan. Agawid kayo, nana? Kasla-kastan, ngam saan, agsubli ak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rod amukin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal sa ludsudom nga ubingon. Basta agawid ak pa iti probinsya. Diyak amaw no kaano ak nga agsublay. Ambom ka day no napanandasar, kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbaga ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anta ka no pang tidan ni sir. I-donate na ka no. Donate? Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngam ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsong ba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. At daislay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Ang Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan na ti makita kahar din. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad day ta ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamat kan kaslawan matatao di talugan. Alam napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang ang madlaw gapo karagitin na tayag kay kayo. Asidod ka di ti balay apag dagusan tayo iti igit ti baybay? Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no iti hapon na ijay iti tiyempo ti kuba. Kasla sagrado alugan no kasta. Kasla sulsulin nagtiaglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matanga. Kasano nga ron nagiti ado a kargata yun? Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanon tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw a danom. Tapno makapantayo iti kadaratan. Umulit tayo iti kabatuan. Sana ka makauli iti kabatuan. Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptaan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagitilanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makananon iti Garden Eden? Wenno agbati ka diti igit ti baybay. Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron nga reklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong ana ornong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kan dadulay ta. Mabali na napaglanguyan.
Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na dagiti agduduma ti Maris na tumatayab, nga agtaytayab kan agbatbatay ka dagiti kayo. Juan Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana pumanaw dagita, taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Hardin Eden. Daita timpanagan na di lolo ti mo ng asawak. Kamayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy, ta saan anadaron kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo kan lola na ditoy. Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, kan ilabaan ta. Taawan mo't dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla. Tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kaslasaan mo't nga agawin? Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, ibaga na nga min ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumot ni Nanam Amarla no maminsan. Saan nga agsusuro ti bagbagana? Kasla nga min adda ilimlimod na, nanang. Kunamot adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla inala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito islakan Marla, ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kading agsubli dito eh? Mabit kami lang. Depende, no malpas ko anagos ti katulag ko, may papanan ti negosyo. Sige. Naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang, tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka na iti routing a pagsongrodyo. Narigat nga min nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss? Siguradom kadi anay kandadom ti landok agit. Un boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay na. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating latan iti unag ti inaladan. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan ka nagpadlaw ka nakwana. Anya ka niti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagiti amin nga araramidag, mairanot ka iti kwarta. mangnamnama kayo, boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta seryetay wita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas kalpasan ti Kalaysa da Salvador Cancheri. Inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company
Kalpasan ti sumagmamano a bulan, napanda iti balay ni Salvador ijay isla, akadwada da Marla ken Dado. Kalpasan ti sumagmamano a lawas, nagpakada ni Salvador ken ni Cherry, imbaga na asublian nanto daytoy iti mabiit. Iti kaadda iti taaw, adda simken iti panunot na. Papagayam, denggen tituloy te seryeta yu ita alawas ana pauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makita mga aramidag, kaumam tingiwat mo, no kailalaam ti biyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidag, may raron kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss. Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay ini ti taaw. Saan ta kadya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat ni Ma'am Cherry iti taaw? Ada kami iti motorboat. Tsaka mo no natinaramid na. Natinag. Idinaglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa pa talaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami ang nagsapol. Idi saan may masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. Nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Anya ti napasamak? Papanan niyo kumata, apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo, iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang numano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamag no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga rin ti kuryente. Dahito'y matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga nga tangag subli dito'y da, sir? Kunano matasan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastoy. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y? Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itad ni Sir Tiswildo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi anatin iti taaw. Nadawal ka diti daluyo ni natin boss? Medyo nga road. Mas daaw kami kanidado.
Tapaya salmi ang nasarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard, may papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Laita nga rod, Kate. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi mat kanindado anatin nag ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin nag sakbay nga nyawag yu ti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Ilisan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasamak iti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka di ti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima takas kanya. Kunakno siya klaang ti agdwa-dwa. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua no agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss iti kinasarita kita. Anya nga tang agpaiso tinapasamak. Apay anat nag akunada. Unayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigiddan da apimbanaaw. Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo at ibagbaga na. Imbag ta nasabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kuna namat amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na. Kuna na nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kumano, pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la kumaasaan tan ita nga urayon. Agsublita kuman ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mat motorboat a pagluganan ta. Rumbang kuma ang mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y ang nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay nga'y ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker ditong. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat ang nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat ti sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagidi akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga na kiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak may pag na ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh, no di ka agagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahen ti insurance, kanibos. Kas na napatag ti pagsarsaritaan da.
Adayuda ka nagitidad duma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man na niya tirabidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masinigak iti lamisanda. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka di dakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Sherry. Kunakun kait. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Addan sakit milagro ang mapaspasamak ah. Kastamot ti atap ka o. Anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sarigusyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibaga ken kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ija isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpaiso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda, idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpaiso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko ang makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga ta Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam. Inkamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang kiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat na ita sang kabasit nga urtak mo ah. Rabi ti panang ikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di agatang iti abasto da ijay grocery? Wan. Ang mga naawanan ti abasto da. Boss. Siyak ka di amapan ni Jay Isla? Uno, umay kayo mat. Apay pailaang umayak ngay. Pasurot ko'y tinalimad ni Dado. Kasunod na sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mang tulagak iti mang surot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit de iti mangsurot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mang surot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay. No da telescope ti mangsurot. Sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan nga binamaawat ti konsensyak nupudno ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulungan nak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki jasiar. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Isu ti inumam. Sigurado ka kadi ang makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngampermi anasubot.
Anusam, tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mga iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mga iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyang may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Aginakat tama nga matumba. Ay, Ma'am Jerry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen. Ti seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, pinagparang da Salvador Candado ang natinag ni Cherry iti taaw. Iti sabali abangir, masikuran da Cherry kanana Marla, gapu iti kinaawan ti kuryente iti isla. Kan saan maten ida asublian ni Salvador. Kabayatan na, kinasarita ni Salvador ni Sally, tapno maala na ti binipisyo, tap pinagparang na apimusayan ni Cherry. Iti mat isla, nagsakit ti tiyan ni Cherry. Papagayam, denggen tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maulaw ako. Aginaak. Ang mga matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inumakday na. Saan, ma'am? Napadas kung daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malanga raw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Makitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaon ni Dadaw? Awagak nga no di pulis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko mama kasurot ti pulis? Awa motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam, kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang hard card. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, mana. Un, ma'am. Ano sa inyo laang at nasupot? Makaginawa kayo nung makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dahil tasugpo na ti tumulong tapno maupup ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan, tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, Manong Kiko, si kamot ti masabat ko. Ade, nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan na nga ta.
iti nga ta isla. Adda atap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamat Ma'am Chirey. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balay yun, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijichendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan ija opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito balay. Para ti bingay mo. One answer, narigat no ija opisina ti pangtadan nyo kanya. Pagsayaatan na, no the life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalaan ka man, ha? Di nakmet asawa, tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lako mati asawam, tagpaaramid tan iti marriage contract. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot na ita. Ay, idapok ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. At ita, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawak adagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay, ti us-usaran dagi ti dadakil kaw, idi ubing kami. Iso an naramanak mo't day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ako unay ken kamanang. No di mo amuday jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Perbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito islang agmay-maysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamot ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito, Ruar, ma'am. Ade, pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, sino nga tatinang ibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di day jay amarla. Narigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton sa kimalipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry. Adda karba nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka iti pulis, asawaran dati diso akin malipkipan ni Dado. Adda
Dalakit di tao ijay. Gam, basiguradaw kasaan nga agpudno ni dadaw. Di baga kitigayim ko a pulis ang mapanda ija adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat dayto eh. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. At dalakit di kadadado, wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay nga bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo na. Madidaytoyan Tila ang panangipupok da kadata ditoy kat maysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimain, ma'am. Wen ama nang, amin aklas iti krimen, ada katukad na adusa. Di da ka ni nakita idimpan mo ti bastuna iti isla. Saan, boss? Tarabimat. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog na siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako, ma. Ikan ka man iti bingay mo. Naala kong ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta... Ops! Saan mo nga ituloy? Amok ti kayat mo nga ibuksilar. Bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig titid ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, saan ako nga agsaupay? Anya ka diti ka udyan adamag kikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran, manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri isla. Amuda ka di jay. Maban ti telescope tinang surot iti nalimad. Uray addada iti adayo. Nakita dati nang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma, taadda pa'y tigayam mo ijay kikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak, asibibiyag pa'y tigayam ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays? Kitaan da pa, no, sana mapanidyan ni boss. Taamangan no, addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigatan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija si ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta amalidliday dito'y nangipak niyan da kadata, ma'am. Kunaknupod no ngay ayatan nak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito'y. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga tatinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pa'y. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kaslakayat ko ang mapangtay ti Restobar, Dado. Inakman mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmaliya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y laang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no taimbagak? Wun langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss.
Katwada, naimbagak, patuloy. Makakita nga ruden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka, di na kamutlang kayat, kaputa nagalas kamay. Ni Boss Mart? Masikuranak unay dito eh. Awan ka di ti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landok mat. Saan ta amaluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan, no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige, mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Hindi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakog. Sige, agunay tangarudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpayso kayo ditoy. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makauli ta nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot a nakauy-uy iti kayaw. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am, jay ar-arabatek a pagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan natamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakas a tao. Inkangarudan alaan ti bunang, taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag mana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti maudi apaset ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo ti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakaskit din nga iti bus tayaw. Wan nga rod. Nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay wun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngem ulos mat akinarte ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsumbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok, ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makarwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No uming kan napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit kan sana napintas. Agmayat na dagos,
Nuyawis ko ti kalaysa. Ipanyon to kadimanan ijay isla, boss. Kamuntang iwat mo. No kaya't mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipat ak, boss. Sa narumbang akan nayon ngay palagip ko ken kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag-akanayon, boss. Nasayat. Amangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. At daytan, manumutan kinatagbat ta pagbaddakan. Ang aguray tapadasat ti umulay. Takita ti ruar ti bakaw, no adda mabalin ta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan katinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Un ma'am, parang maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakaw. Alwadam nga ruan. Ang mga nusaan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan ma'am, nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang arud manang, barang makababata. Anya ka din ti madamag, kikaw. Sigun iti nyawag ti gayem ko. Dandanida kanon iti kabatuan akim malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos kadag iti mapaspasamak. Alwadan nyo ha. Ang mga nadadakas nga ibunga na ita panagnervyos yo. Saan mo't siguro, tawan mo sakit kaw? Napanan ka di dabos kan Dado. Ay, jakman amaw. Kanayon damat nga kuy-kuyog no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaan ta? Un ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atupang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Un ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababata iti bangir ti bakaw. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga Rod. Siyak matan ti umuli manang. Nanang, panaggunayong, agbaligi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ammo anak ko. Ngam ko namat ti gayem na nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da ang nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka nun ni Kiko nga daing nyawat ni boss kanidado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makitam ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot day jay ma'am. Ay nga, saan nga ta managdakdakas dagi jay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga ules. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wan man ang saan ta sardayan nga iwagayway. Hello, nakaawag ka matkikaw. Ada ka dinapatid nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga adda karuing lugan da adwa babae iti ate. Asino da ka naw? Saan da pa'y kano a kinasaw ti babae? Tagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yamapan iti dua iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga rod ti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita may ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir.
Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano niya tinagan timang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan, damagam no sino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti mawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y siguro agkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukin ka. Panawan ka man langan, kabaw. Kunakon ka ta si bibiyag ka pa'y gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung naldabos kan dado, nakita da kano anatin nag iti taaw. Impasawar na pa iti taaw ka iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pa in a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad dama di a plano na. Itatanag parang ka. Kan imbagam karagiti pulis ti naramid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay ka mat dito'y balay da, boss, kikaw. At dandamarla kan cherry di presento mana. Kunakon ka. Apay a pinagparang ni Bus Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di akrimen, ti kasta? Talaga akrimen manang. Umda sa pakaibaludan na ititong palbiag kadag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman ak unay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin, tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana de ja Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang rod ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaramid ti krimen na awan kasabwat na? Iso akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid na. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan dati agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagrara na tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti bagbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka makaawat. Awagam ka di wano saan kan akaraman iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Saan unay nga adu ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayuman ija presinto. Ada kanon ijay dagiti talo ang managdakdakas. Iso ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Adada atalo kano iti may sa restaurant. Ang mga no agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Saan natiliw da adagos? Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimen ti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud. Kumusta kan Salvador aman luluko? Cherry, my love. Kasano nga dakan dito eh?
Mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami itinangibulosam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damat basol mo itinapasamak. Inpagnam ti papeles, idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ha? Ay, awan pa ka inaigak itinapasama ka? Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Ay, madam, ay, di na ko mairaman a paibalon Ay, awang basol ko. Basta nakisabwat ka iti may sa akrimen. Karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. Isan, di na kam kuma ipaibalod, Cherry, may labo. May lab tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyak. Takaidam ija pagbaludan. May sa ka mabigbigbig, negosyante. Ita, anak nito ay nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa ang makarwar dito, boss? Ado at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tada kayo kat nga ron ti mastermind. Sa bali ti ayan ko asilad. Nga magkikita tayo lata. Amin, nagsinangot isilad nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Kaya may bunti. Kaya Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluhan. Krimen, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.